Sports. Karaman itinagan ni Grand Slam veteran Alex Ayala iti main draw list iti US Open Women's Singles nga umarangkada iti sobrano abulan iti USTA Billie Jean King National Tennis Center iti New York. Nakaalan ni Ayala iti pwesto gapo iti agdamang nga ranking na iti WTA no sa dino adayso na iti magka-50 ket inem a posisyon na. Kaya't nasawen nga saan na dubalan pa ni Ayala iti qualifying tournament iti nasaw nga Grand Slam event tapno makastrike iti main draw. Dahito iti muna agundaway ang mabuya iti main draw iti US Open ni Ayala. May katlo agundaway iti main draw iti Grand Slam tournament no sa dino imunan iti French Open ken Wimbledon na. Malagip nga sana nakastrike ni Ayala iti main draw iti US Open iti naglabas at awen na. Kas panagsagana iti US Open magipagpaset ni Ayala iti National Bank Open ama ang itong Hulyo 26 aging Agosto 7 iti Canada. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RNN.